Tumeze bitano. Shema kwa mwana muhindo. Nenda wewe. Mwana wa. Kwa nini unamfuata neza? Hawa hiki sasa ndio. Kwa mwana wa mtamwezi. Ni kweli wabuze iki? Muri wanjye. Wani ndio isha. Wani ndio ibu. Hiyo si bado bado. Betul. Wah, ni kucing jadi mama. Orang ada kerja, awak tu rancanira. Rancanira indah atau sedah? What? Cuma jangan dia kerja. Orang kerja cuma. Cuma ada. Siapa tu mana kota ni ya? Ujung tahu? Akak dia kata akak. Mama dia kurang. Ya? Sah? Ndak boleh kurang. Kurang dia cuma nak jadi dua saja. Sah? Ndak kamu? Ujung. Ujung kamu suka mesti buat. Iya. Kau jangan hangat. Kamu sih? Sirwan. Wiwan. Akak kenapa tuh? Ni nak sah? Ucapkan. Rabanesa. Bisa mah? Dah kunci cukup mana kami kata? Nak apa kata nawe? Lalu, aku bertanya, aku cakap. Dah kumot sana eza, kasor. Tuhan hangat. Nanda wana kufashikiwe. Numuyoka. Chewe, elfine waje sungia. Ujia ni neno. Ujia ni elfine. Elfine nye. Mama wapembe. Nakupembe. Nanu jawo wanyali. Elfine sungia kuanje. Abu itaka jose wewe. Mwihunga na biko ko wawe ni kibazo kaniji. Mugice cyose no kujya kuzo mutenda kozo mwawe. Ekaniji. Ujia ni elfine. Yakumaza gahindo wa ofisi. Ekaniji. Utondonda nanyika ndiyo. Nekanye kuteza masirese umuntu usayusa. Elfine wanje ndamuzi. Kono komenda kasana kiyambije juba naje twobera naje. Umzali mukobwa kandi bose wigombe yejeyo. Kandi sabiziri komise. Wait. Kwitezi batakaka tukiye. Tukiri bana na ukiri bini. Nene ikanka rero bihe. Babutora kwa nta mari nakijana. Nta nakijana muzomara cyangwa muzomara igobe. Ariko jewe nakubwira ikintu kimwe. Nzoryohera. Ndose kati muzokaya. Ubu wakufana ningani. Na mbere yose nzorana kintu. Kwasiyote. Nishinyarwe reka. Ndogereka reka. Tandeta yose hejuru ukubera wewe. Yesi nawe umukaji wawe. Ufise amahera. Ufise ibira hanze no munzu. Mufuze sura. Isura yabaye kumutiriza. Ugumye wandikiye amenyo ntakazikora. Abantu bose bashaka kwikinci cyaya ona kuri cyasane. Nta nukubaha. Nta nukubaha.
kazi y'abakene tukujonga ngo tukekenya mkambejo hane ega wali wakakutorerwa none mwuje ntakuta tubasaniye uja kukuku mharusake kale so yake ngenda hekenye uko nabyaye neza babyaye neza kwezi cyane yego kandi kiri nacho namusidaje musudo musura ugasibye kuryoherwa byose yowe bashona musinho umva wofatiye cyangwa se mbikana kimana mbona ufata ikaje byose ndabifata nani nafata byose urifata byose ubu nwakudoje umugoro kaje mukingira wowe burya amahoro meza ufite ndagitwatu ndagitwa oya nikivyo yitije mucyakaje ashiki mucyakaje n'abatu abatugura jena yariye kandi ndayari mbega ega amatugu yimbwa sinzi vuga ko ari ay'abantu n'amavuga amatugu yimbwa bose wariye jena nkubwiye kandi ntajya kandi abusubire ikintu haba rero ni iki baryohewe numva akayaga bose haba we nawe ntibikuza udakomanze ugenzi bagamake ko winjira nkungiye mu mwobo ega ngaha ni mu rugo rw'abantu ngo what ngo ngwiki ngo njyewe ninjira mu igozi haba nawe ukahungira ubu ni teka ndamuzi musanzwe muziranye uri musaza wanje yahora sara acarava ngaha atabire ajya gusarira hanze no musi rero yasarira muhira cyangwa yatofita kwa jana mviriza yarasara muhira tumujana kwa rojanje acara toroka acarira indege acaja ku musazi wo hanze no musi rero yaje nari nabyumvise njo ngo araza kuza mu muryango none umusazi ariko ruka ko wanje keme rugenda kwa mabasa we nawe ngira we nta n'umuzi wahejeje kudetemba menya gusara wikoreye ibihunda ku mutwe nyagusara wikoreye inkono z'ibumba nasatereje rero no gusara nibona ko umusazi ibyo bitutsi gusa ndabona ko umusazi ziba nawe we petwa uretwa ntiweke ndi mukuru wawe ofiri nawe ikinyoma kigomba kijahagaragara none ndabaza koko ndakubaza uyu yitwa mwe aragakokora inkono ese ntabwo baba umusazi yitwa Diego koko uyu yitwa Diego nawe usanga muvuga nagomba nakubwire gusa maze numvise gatoya ibintu byose uzi ko wakoze byaramenyekanye ubu ndakeneye umwishywa aha umwana mukuru wanjye ndamukeneye ngaha ibintu byose wakoze urakuza umutwe nk'imboma gusa n'imbaseke gusa uwuza gusa ahubwo no yarasaze nyagusara wikoreye inyegeshi ku mutwe none wagiye gusara wageze ndamukeneye mwana mukuru wanjye ndamukeneye uwo mwana ujirondera n'uyu ubona byagewe n'uyuhe usubire kumuraka none wakugurishije wewe wanakugurishije Diego uraturuzi bari karabamo wewe uraturuzi bari karabamo Diego aho nyene siwa ko muri wanje no kumunda muri wanje ko muri wanje atawutwa mema hari ubiri ikintu kitagufatira bantu n'ubere gatoya siwa muri wanje afite umwana na meme ikintu kiba gihari uyu ni mukuru wanjye ndamwubaha niwe yatangiye kumbonera izuba ndumuhererezi ariko ndafise ijambo mu rugo jewe ndafise ijambo mu rugo barandetse unyambika icyahi wibuke ko wanyambika n'ishati wewe mugabo rero ikintu gihari ndakeneye kubona umwana wa mukuru wacu mviriza reka kubwira ikintu kimwe none n'ikimenyamenya rindira nakwereke mviriza reka kubwira ikintu nakubajije jewe ndafise ijambo n'umutoni wanjye nakubajije ukanura amaso kujya wawe je ntumanura amaso uvuze ngo yitwa jewe umufite ntabwo yituka urumva uwo meme nta n'uwonzi
bimememe niyo gukura cyane nawo juwa fise sawa uranyumva rindira nk'imisegonda 3 cyangwa 2 ibyakoze byose biratahagaragara none urandisi wowe nakuya cyitwa meme n'uyu nyene tekereza ndacyariho ndi muzima kuko n'amasugi yarizwe n'ikiziriko eheguye koko ibiri biki aragakokora wambye uyu yitwa gute yitwa meme uyu yitwa meme koko ubu ndafise ijambo nka mutoyi wawe wakuzi zina cha wakuzi umva uzi impamvu je namuzizina hari impamvu namuzizina wakuzizina wakuzidarukene ubu rero wewe uri Potifari ugura shobora kugerageza n'umuntu none wakoze iki nani ibi bitazira pana meme ugende muza nakutuwe n'ayo ikintu kimwe gusa gihari abakene murakomerewe muhura n'ibyago byinshi none haho umuntu arondera ko abaho agahita no kubasha izina ry'umuntu atitwa jewe sinaguze meme kinaguze mufiri none yaba intare yitwa meme cyangwa yitwa imari imbere wagurishije imbere cyangwa wagurishije umuntu bazana kwabya bakuzizina kiza n'ibindabo nuko amafaranga yamaze kuyarya ndaikagira ndamusha ndafi amana uteka wosuna wawe nyina harapfuye bo yarapfuye muri kino kusubira muri kino ibintu byose wakoze ntabwo ushobora kubikora by'intihari ubu ndazi kibi ni cyiza cyaragwawe mu miryango ndakubwira ikintu kimwe cyaragwawe ujya kurongora cyaragwawe kana kugira rega witwa gusa iyo warabikoze wibaza ko bitatumenyekana wabikoreye mu bisho ufata umwana wa mukuru wacu urajya gasa rero wewe gasa wewe wopfuma nagusengera imodoka ikagupasa urajya mu ibarabara waratumariye ugavukira mukuru wanjye aho wabugize neza kana kumusajya kubona apana kugira umuryango n'umuryango nawe mutrasa wewe baraguheze inyongorero mu muduga ubu narakutse jewe rero mwebwe ndabona iby'iwanyu ntabyo mwahava ngamo wewe nibigiye wewe wabaye Potifari waguze abantu Potifari yashatse kugura ibyo kugurisha abisirayeli ubwoko bw'abisirayeli mugabo rero wewe ikintu kiba gihari abara kutanga abakene uno musi wabona nkenye mugabo tuzo bantu nawe nokugura jewe wotusha wotuti imana yaje wotinya yaje abo mwami ari ko muri burundu amahoro ntabwo neza umeze neza eko waje murakoze none ko muri kurashwagiriye mugabo sinzi ni umusoro ufata afite ubwamo bwinshi umviriza parakuva ngo bisi bwabo bwishi mpagaze ngaha niko ndaharanira aya manzu bigire kwanza sibyo ibyo muri kurapfa tubanze tubirindire sibyo mubanze mudamutse ubutegeko bw'abakaye sikora neza abo uyu uramuzi wawe kugira ngo ntamuzi ikunda kwiyumvira ngare ahantu nigeze kubona kera naba neza mbega urabitasa aho uraba neza ngo ntawe nyine umviriza ndagewe cyane kuba hashize ngaho uno munsi natwe turaryohewe ego kandi n'ibyishimo cyane kuri Yego. jyewe kandi nawe ndazi ko uryohewe cyane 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 kabisa inyuma y'imyaka 15 nayo nakiba ndi muto cyane ibintu bahagaze neza ego ndabona ko ari sawa Yego. kabisa yego nubwo bitagenze neza iyo
ikibazo ariko turashima ko byagenze kose nibaza ko namwe mwabikurikiranye amaze gukora mukuru wanje yego byaragenze neza yego sente irahari ko bishaka mu bibereka oya ntacyo nta kibazo kabisa ubuzima byagenze neza hama uyu munsi biryoheye cyane ariko basina aba uyu sinamumenye ariko uyu mengo ndamwibuka we nikurage koma okay ushaka kwibuka ndabitora mutonya wa madame wa mukuru wanje urazi naguma ntekeranya bivanye nuko haraheze igihe kirekire uyu niwe nibuka uyu ni mutonya wa madamu wa girlfriend wanje kumbe ni neza ariko umenga ntabyishimiye naje mu rwego inyuma y'imyaka yose yayiheze mbona mu maso y'iki habaye ikiyo no kama bengi inkoko yamuneye mu maso none ahubwo se ni nko kugira ngo ni imbwa none no c'est dire ni wowe yibuka mu mucyo none ahantu ndibuka ko twari dusa n'abari muri jenoside ahawe ndibuka we niwe muka igihe kimwe bugagije n'amaze kureka gusa nawe kumenya we niwe muka igihe kimwe mama Claudine tugiye gutora amakoka munsi y'igiti ariya akadutera amabuye tukiruka gatumereka munsi y'igiti okay unyibukije gusa rero amaze gusa kureka nawe gusa kumenya ubu nawe umuntu w'umugabo ubu mu rugo ushobora guhagararikira ikintu kikaba ariko rero wabyibusha cyane urabe tunguzereje ubu imana yarampezagiye ndafise amafaranga ndafise n'akazi urabona twebwe hanze ino kubyibuha wemewe ko byo byiza ariko twebwe hanze dushobora kuba regime sawa okay reka tuje ku byanjyazanye hama ego cyane ko ndabazawe ko ego abonye umenga muramumenye arafite ukuntu aha yari yaturengeje urwamo muguru umenga imbeba yakorokeye mu mubindi w'amazi okay so reka maze amazi mbaze unyihanganire ko ntomboye gucika mubona kuko ibintu byari byanzanye cyane gatatu byatuzanye ibyo bikoresho byose hama business imeze gute ibikorwa bimeze gute okay murakoze hama business imeze neza cyane twaraguye muri Canada muri Tanzania n'icyo gihe ngaho mu Burundi yego mukuru wanje yambye ko mwakoranye neza kandi ko mwamubereye abizigirwa kandi ku bintu byose mwabifashe nk'ibyanyu kandi ko mwabyitwararitse atangorane n'imwe kabisa kandi ko byashishiye kwaguka rero imbere y'uko apfa yarashikiriye arambwira ati dani mutoya wanje jewe ndabona ngeze habi ati ibi bintu uyu mwanya atunganyanje riri hariya mu gihugu twavuyemo riri mu maboko y'umugerante abijejwe ati niwagenda ampa n'ibyanditse byose kugira ngo ninagenda ubutunzi bwiwe nizobushikirize umudamu wiwe ariko icyagiye kumbabaza ni uko mu nyuma yo gupfa kwiwe na madame we numvise nawe yapfuye niko byagenze nagize ibibazo ndiyumvira none eske itura ryiwe rizogenda gute ibyiwe bizoherera biransiga ariko naco ko naje turabitunganya ntabwo yego turabitunganya bwize n'Imana ko sanze n'umutonya wa madame wiwe mutonya w'umudamu wiwe ari ngaha naje nkaba ndahari kuserukira umuryango yego tutagiye kure yego twe ndafise umwana ndafise umwana w'umuhungu
ego nawe ari muri bizinesi yahageze ikibanza akunda n'umukobwa aramuhemukira yamaze kumuhemukira acana n'umutaye ubwenge maze kubona n'umutaye ubwenge sinzi uyu ko yoba ajishwe nuko bariko bashwana kamanziyego musaza we jewe bacabangamira ndabasaba ko bampa umukobwa kugira ngo ndabe ko yo kumufura wa muhungu wanjye tukinga wifuza ko umuhungu wawe ariwe kozeza iyo business ya mukuru wanjye oya hariho umuryango ushaka kubikurikirana kuko umuhungu wanjye navuze ko ntabwo yimeze neza sawa Imana ishimwe ko uko biri kose amahera ahari twakora ibishoboka cyose sawa imbere yo kubaza nagira amazuyu wa mwana wa grand frère yoba ari he wa mwana grand frère yabyara ari kuko fise ubutumwa kuri yo iseresa onje gufuka uragapfukama ku mahwa no gufukama n'ikibazo ku bacece hari aho ngumva bisobanura cyangwa tangaye bafukamiye nibafukamira no bafukamira Imana sawa ndakubajije ndagusubirire wa mwana grand frère ya vino abyaye ari he ameze gute amerewe gute no none niyo nikobe turi kurangira sa koko hebo hariya uyu yitwa mene witwa Zine sivyo wanzani alikuwa na koizo ndani ya mene mwaje murondera mene nimureke kunshaka nimubwire nzamene ko munyinira inyina mico niko munyinira gashi niko ndabata nimubwire neza okay kuviriza jewe mfise ubutumwa ku mwana wa grand frère kuko jewe imisi mikenya cyane mfise bimwe ino uzaca sura neza mfise business niba umwana wowe yitwa nde jena je bazi umwana yitwa meme sabo nibyo mfise umwana yitwa meme jena je bazi sawa ndagusabe mushobora kumbwira muri ki dani bimwe non c'est pas possible combien de fils non koko none wowe urinde kurije jewe ndi papa muto wawe niba ari wowe ndi papa muto wawe none aho ko mwigisha amaraso ariko arapeka ndiko ndaba manje mato jewe ndabiko muranshanga niko muranshanga none kuri uyu bamuzaniye kugira ngo akemure ibibazo by'umwana we wanje kumbe uyu yamuzaniye asanga azi ko jewe noba ndiko nkora muri kampani ya se mugabo agira ibibazo bikomeye cyane uyu kumbe uyu yari matungo ya se mu majambo make yabiko mubwira umusatsi uyu mwana yabayeho ibihe bigoye cyane oya hirya gatoya ni wowe ni wowe papa ari he bazunisha ni wowe ni jewe papa ari he papa we yarapfuye papa we yarapfuye ariko ntiyapfuye arasinziriye kuko yararondeye kandi kuba afise inkumi nkawe byose bizogenda neza ibyo ntacyo bitwaye ikiryoheye ni uko ndose umuryango nubwo nabaye mu buzima bubi nubwo nafashwe nabi ndamusanga base bigase sinamurabujije sinamenye uwo ari we kumbe naraba nkabona udutwe turasa ariko sinamenye uwo ari we narakubishijwe nzanwa ngaha nabaye ubuzima bubi sinibaza yuko uzongera inshuti sinigira nibaza yuko nanjye nzongera umuntu no kumenya ufitanye umuryango ndabiboneza hama sawa uyu uvuze ngo yarakugurishije
cyane namuhaye amafaranga menshi kuvuga ko n'ubu yagejeje gutora amafaranga. Umviriza, reka tuje kuri bibiri ibyo situyagiriza kuri bibiri gute ushobora gufata ukagurisha umwana ubanza umwana wawe uyu ni umwana wawe nyumviriza yewe yamuzanye ko umwana wanjye yagize ihungabana kuko no kuvuga ko amaze kumuhemukira nta muganga n'umwe mu isi ntamujyanye ko dogiteri azarambwira ati burya uyu mwana rimwe na rimwe bizoza birapfumbuka bizoza biragaruka ubundi mwanya bigatuza hari igihe bituza akaba umuntu n'ikindi gihe usanga byadabanganye rero ni uko byagenze kuko bikimana jya gushaka murambabari ahubwo naturajyanye ku mafaranga yanjye naguhaye ibyo byose uragatumbagana uragakwa mw'iwese. umviriza Diego inyuma yo kuja mu mahanga nakiriye agakiza namenye Imana abantu b'Imana ntibitwara gutyo Ariko ibintu wakoreye ibi hadusanze n'agoma na mutabagure nziza. umviriza meme ibyo byose meme wararize warababaye waratesetse ariko byose je ndashima kuba nabiciyemo kuko ibyo waciyemo vyariko biraguhindura kugira ngo ubu umuntu akomeye uzoshobora guhagararira ubutunzi bwazo amushimeshi cyane mesaje ari uko byose ugiye kubisigara Yesu tugiye kubishira kuri